Dowch a dynamic level dipyn bach uwch ar hwnna. I just dileni o'i mewn, ewch chi? Dwi'n meddwl mae o'n dal i ddeu sempre staccato yn dydi. Dwi'n chwarae'r crochet yma fyr, bwm, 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 gwefr es, gwefr es ac yn y blaen, ia? Reit, dechrau yn y pum a bar, 3, 4, bwm, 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 bwm. Sut fysa chi'n disgrifio cymeriad bobl Blaenau? Dwi'n credu bod nhw yn bobl garedig iawn, bobl ddiddolcar iawn, gymwynasgar, wedi I clymu reit glos yn ei gilydd. Dwi'n credu bod ti'n fwy felly pan oedd y chwareli'n gweithio ar ei hitha. A dwi'n credu fod y graig, fel ni'n dweud, wedi gadael I ôl neu ddylanwad ar gymeriad lle ynddo. Dwi'n teimlo bod yna rhywbeth gwerthfawr iawn yn y gymdeithas yma. Mae'n gymdeithas glos, a dwi'n meddwl bod hwnnw'n rhywbeth sy'n brysur diflannu o'r byd heddiw, felly. Mae'n meddiog. Yw, gael y brysur iawn yna chdi? Trwsio hwn I dy frawd. Fath o hyn, does? A real mochen di gadael iddo fynd I ryw start o mae o. Cychwynnodd y streic ym mis Aws 1985 a mi aeth I ymlaen am 7 mis. Isio newid y dull o weithio iddyn nhw, a doedden ni'm yn erbyn hynny, ne, ond pan oedden nhw'n gorffan I fyny, o'ch chi'n cael mwy o gynnyrch, a chitha'n cael llai o gyflog I fynd adra, o'n yna rhywbeth yn hollol wrong yn fanna. Oeddech chi mwy neu lai yn dod I ddiwedd eich gyrfa chi ar y pryd? O, no, yw hen geffyl llysgo coed, o'n I o'n llawer o bwys. Fi'n digwydd I mi. Yrru o'i le brwnt, stori tho'i goes, dwi'n rhyw lawer o bwys, de. Ia, na, ddim hynna oedd y peth, achos mi etwn ni fod ddim dar o'r ochr arall i'r lein swn isio. A bydd o'n I gweld yr hogian cael cam, de. A gweld na ni wedi deud o blaen, o'n I'm isio lladd y chwaral neu'n byd. Ond yma eisiau dyfodol I fod o werth I bawb, de. Ac yn fanna dwi'n credu ddaryn nhw ddisgyn I lawr fel la. Fysa ni ddim yn defoidio hwn I gyd, ynde. Dyna fod oedd ddim angen i'r peth, de. Streic ef ddim o eisiau, de. Sut ydych chi benderfynu rhoi merched at ei gilydd? Wel, yn dechrau'r streic, a Iona'n pasio y picket, a gweld I thad yn sefyll yn y glaw, ac yn teimlo, wel, os oedd I thad ar y streic, bod yna rhywbeth mawr, allan o'i le brydynu ar ei hir, ar ei'r merchaid dod at ei gilydd, gan feddwl cael grŵp I fod yn gefndir i'r dynion. Ar yr amser yna, oedd cyflogwyr yn gwrthod dod I siarad, oeddech chi'n gwybod yn iawn pa ffordd I fynd, a wrth gwrs oedd yr undab I fewn a gwneud y streic yn swyddogol, felly. Oedden ni'n gweld, wel, o rhaid darparu wedyn, achos o'na ddim arian dod I mewn. Bo rhaid ni gael arian o'r wlad, felly, ar i'r grŵp ddod at ei gilydd a mwyn meddwl am syniadau I gael cymorth ariannol. Dwi'n meddwl bod y dynion yn amheus o faint o'r effeithiol fysa merchaid fod yn dechrau, felly. A dwi'n meddwl bod
Wel, cyfrinfa dynion a grŵp y merchaid ydy rhyw fath o dyfu ac aeddfedu efo'i gilydd mewn ffordd a ddaethon ni gydweithio yn dîm go effeithiol erbyn diwedd. Gaethon ni gefnogaeth wych iawn, ynde. Y glowyr o'r de ac o Lloegr ac o bob man, ynde. A dros dŵr. Ond oedd y merchad un nhw nath fel ehangu'r yr alwad, ynde. Ac hefyd oedden ni cael help lleol gyn bobl. Oedd ddim eisiau rhaid i henwau lawr, achos wrth bod ti'n ein sefyllfa lle o bobl lleol yn ddrwg ymysg i gilydd, oedd yna rhaid cydymdeimlo efo ni ac eto'n ffrindiau fo'r ochr arall, de. Ydyn, mi gewch chi man o lyfr yn tŷ lle mae pawb sydd wedi cyfrannu mi eithriw ddwrnod i'r archifdy yn de pan fydd hi'n saff. Oedd o yn syni chi bod y merched wedi bod mor weithgar? Do, chi merchad o blaen gwragedd y hwgach yn gweithio nhw chi'n deud chi a jyst nodio nhw ar y stryd, ond rwan wedi dod yn chdi a chditha yn Bet ac yn Dafydd ac yn Lysa neu beth bynnag oedd ei henwyd a pawb wedi dod lawr eu cefnau erbyn y wal a pawb yn cwffio fo'i gilydd. A dwi'n credu bod hwnna yn dal yn gwlwm hefo nhw hyd heddiw, maen nhw'n dal fel corff rwan. Maen nhw nid yn helpu ni, maen nhw wedi helpu bobl eraill eto sydd angen, de. O, na effaith ar bawb, ond mi o'na rhywbeth positif yn dod allan ohono fo hefyd, lle. Rhywbeth sy'n anodd i ddisgrifio, dwi'n meddwl, sa di rwy'n di byw drwyddo fo. Ond dwi'n meddwl bod yna rhyw beth am ar gyfwng sy'n dod â gorau allan yn lawer o bobl, lle. Dwi'n meddwl bod pawb fydd yn ymwneud efo'r streic wedi cael beth gwerthfawr iawn allan ohono fo. A wedi dysgu lot wedi cael agoriad llygad, dwi'n meddwl. Y cwmni mae wedi gwneud bob dim fedra nhw i drio lladd yr undeb. Yn y chwaral y bwlch yn Gweldda Ganol, oedd o'n i reit lwcus y Roclis, y manager y ddechrau yn y Roclis, oedd o'n yn debwr mawr erioed ac oedd y pwyllgor gweithio cyn i'r cwmni mae gymryd yr hen Ocli drosodd. A wedyn oedd gen Glyn Williams yn sefynu o gynnon choice i fod yn erbyn i dalu'r undeb, de. Ond am Gweldda Ganol a bwlch, mae'n gwneud bob dim fedra nhw i ladd rogiau beidio talu'r undeb. Gweddillion diwydiant fu unwaith yn cyflogi miloedd i'w chwareli. Mae yna sibrydion y gallai'r cwmni fewnforio llechi o Sbaen i ddiwallu anghenion eu cwsmeriaid. Ydy'r undeb yn ymwybodol o'r peryg? Dwi'n meddwl na ni sy'n perygu dyfodol. Da ni'n berffaith fod ma'n eistedd lawr a siarad. Mae'r diwydiant yma dros y blynyddoedd wedi bod yn diwydiant cyfloga bach. Mae creithia chwareli llechi i weld ar ei gogledd Cymru mae gyd. A beth da ni yn dweud wrth y cyflogwr, dyda ni ddim yn mynd i gerdded yn ôl. Mae dyddiau na wedi basio, a dyda ni ddim yn mynd i gerdded yn ôl. Mae pobl Blaenau Ffestiniog yn gwybod gystal â neb yn y gogledd yma hwyrach, beth i gwyddoedd i'r glowyr ac yn y blaen. Ydych chi'n meddwl bod streic y glowyr wedi cael dylanwad ar y naill ochr neu'r llall yn yr anghydfod yma? Dim dylanwad yn yr ystyr yna. Be dwi'n meddwl sy'n mynd ymlaen ydy bod mae politics yn dod i mewn i'r peth lle mae Mrs Thatcher yn siarad am y Victorian era a eisiau cyflogwr sefyll yn ebyn y cyflogwyr a hyn a llall. Lol di hynna i fi. Basically, beth sy'n eisiau gwneud ydy ista rownd y bwrdd trafod y problem a'i ddatrys o. Ond mae'r cwmni yma, dydyn nhw'n fodlon trafod. Na trio datrys, yr unig beth maen nhw eisiau gwneud ydy sathru'r hwgia, tynnu cyflogau wrthyn nhw, creu mwy o gynnyrch, a maen nhw eisiau ffordd i hynna'n efo bob dim. Mi dwi'n edmygu bod nhw'n sefyll am gyfiawndar, a dyna be maen nhw'n gwneud. Dim byd arall, dim ffwlbrin oedd ydi hwn. Ond sefyll am beth sy'n iawn yn nhw gael. Mae o'n gwylydd bod hwn di digwydd mewn ardal fatha hon, lle mae digon o alw am y llechi, de. A mae'n well gen nhw chwarae o llechi eraill na dyda ni yn ôl at y bwr i siarad o. A dim ond mater o siarad, nid mater o un ochr o rhoi i fewn i'r llall ydi o. Just plain common sense. A mae'r gwaith da mae'r teulu mae di wneud. A dwi'n ffrindiau mawr hwn di bod rioed, de. Ond mae yna rhyw staen mawr di mynd drosto fo rwan. Ac wedyn mae o'n di hollti y cora'r capeli a bob dim. Mae'r wedge yn mynd i fewn yn ara deg. A wedyn mae yna berthnasau mynd yn erbyn i gilydd. A bob dim, just o achos
un beth na bod yn styfnig ynde. Dwi'n meddwl bod yn agos i bobl sydd ar streic wrach yn profiad reit unigryw. Dydy o'n profiad braf o gwbl. Mae'n rhywbeth sefyll i bob dydd. A dyn ni am am streic am bob diwrnod o'r 4 mis, felly maen nhw'n gyd i fod yn ddynodiau hir mewn un ffordd. Ar ôl streic ni fod drosodd ar streic i'r agafon lle. Wel, gynnau Lys ar y chwarae ma'n bach gynt. Mi'n gwybod bod rhaid mi'n wbeth. A gyfodd yr holl ogio am ffrindiau fel yn waith a bob dim. A mae'n disio'n trio wbeth. Mae'n dechrau holi o gwmpas lle, drio garwyn i sponsro ni. A gathon ni fwy nag un cynnig, de. Sut oedd ar y dechrau fan hyn? Oedd hi'n galad yna. Gathon ni 4 mis o difrifol. A ddech chi gyd yn gweithio ar hwnnw? Gweithio bob dydd 7 diwrnod yr wsos yn bob tywydd. Ebyn math o gysgod. Ond John ddim yma fan amser ni. Braf. Ia, oedd o lwcus. Mae wedi cael dod o dan do'n sydd. Mae'n cynnwys mwy o gyfrioldeb ar yr ogiau yna, bod nhw'n gwaith arall mewn ffordd, achos mae'n bod ni'n griw mor fach, lle mae bynnag sydd yn tynnu bwysau neu ddim wedi gwneud wbeth yn berffaith iawn, wrach mae'r restr yna ni ar ei gyfnod ar ei. Ond wrth ryw lwc mae bethau'n gweithio'n iawn, a dim os am traffath elo wedi bod yma. Da chi'n gweithio trw'ch gilydd fwy fan hyn na o blaen? No. Fel amser cinio fel hyn, da ni'n siarad am y gwaith, da ni'n rhan fwy amser. Eisoes wedi parad 3 diwrnod a heb alffaith o. Bydda ni'n ffodus bod gynnon ni nifar o aelodau sy'n credu y medran nhw ganu. Fel arfer, yno mae'r cabanau eraill fod gormod o firiau, ond yna mae gynnon ni ddigon sy'n gwneud sŵr a neb y medru beirniadu. Dwi'n tynnu'r reis Eisteddfod y dwi'n protestio. Oedd reis dwi'n protestio hefyd. Wel, dwi'n i'r cystadlu'n eitha. Gwon. Oedd y caban yn dipyn o sefydliad yn y chwarae. Oedd yn dipyn o rym a dipyn o awdurdod yn ymhlith y chwarelwyr de. Ond oedd yn cael ei redag yn rheolaidd iawn. Oedd yna swyddogion i'r caban. Oedd yna fo lywydd, ysgrifennydd, trysorydd, ac oedd yna ysgrifennydd cofnodol hefyd oedd yn codi ar lyfr beth bynnag oedd yn digwydd, rhyw benderfyniadau neu beth bynnag oedd yn digwydd yn ystod yr amser cinio'n de. Wedyn o'r rhain, o'na redag rheolaidd ar y caban de. Oedd pawb yn gorfod gwneud rhywbeth? Oedd, dwi'n cofio yn y caban o'n un o fo rhadag hynny. Oedd pawb yn lywydd am fis. Ath be oedd eich oed chi, ath be oedd eich profiad chi, oeddech chi'n dod yn eich tro yn llywydd.
O'n i'n swyl ofnadwy, o'n i'n ddibrofiad ofnadwy, o'ch chi'n methu gwybod be i ddweud. Ond oedd o'n eich torri chi, torri'r garw fo chi, fel bod chi o dipyn i beth yn arfer sefyll, yn arfer siarad o flaen pobl. Oedd o'n arw'n dechrau gofiwch, ond oedd o rhywbeth ymhen amser, wel, chi'n dweud, diolch, oedd o werthon, de. Ymhlith y gweithwyr, oedd yna chi'r creigwyr, oedd yn tynnu'r graig, yn tynnu'r deunydd crai. Oedd yna chi'r chwarelwr, oedd yn cymryd y deunydd crai yna ac yn ei droi'n llechi yn y melina. Oedd y creigiwr wrth gwrs yn gweithio dan y ddaear yn bennaf yn dod yn Ffestiniog, yn wahanol i chwareli Cynarfon, de. Wedyn oedd yna chi yn Ffestiniog y mae'r. Y dynion oedd yn gyrru am lefydd newydd mwyn cael deunydd crai o hyd y newydd, de. O gynnach chi wedyn labrwr wrth gwrs i glirio'r gwastraff oedd yn dod o'r gweithio yma, de. Dyn o gynnach chi bob math o bobl fel gofaint, ffitar. O gynnach chi'r gweithwyr yn y swyddfeydd wrth gwrs, y clarcod. Wedyn o gynnach chi y swyddogaeth oedd yn gofalu bod y chwaral yr rhedag, de. O gynnach chi'r stiward ac o gynnach chi'r rheolwr, y pen dyn, ac o gynnach chi hefyd ar y poncia y clarcod cerig oedd yn gyfrifol o arolygu y gwaith o gynhyrchu'r llechi a bod rhywun i safon arbennig, de. Mae dull o dalu'r chwarelwr am ei waith wedi newid a gwahaniaethu o'r cychwyn cyntaf, de. Yn y dechrau oedd y chwarelwr yn cael ei dalu am y llechi oedd o'n wneud ac yn cael ei dalu bob mis. Ond da chi'n gwybod, mae yna enghreifftiau i'w cael mewn hen ddyddiaduron yn berthyn i chwarelwr. Lle roedd o wedi gweithio mis, y pris oedd o wedi gael am gynhyrchu llechi yn ddychan, cwmni oedd roed y pris wrth gwrs, ac oherwydd bod costa fel talu am bwdwr i ffrwydron, talu am ffiws, talu am gnwlla, talu bil y go am drin yr arfa, bod costa am y mis yn uwch nag oedd nhw wedi ennill. Felly oedd nhw'n mynd adra heb ddima o gyflog. Ond fel doedd undab i fod, o'ch chi'n medru hawlio cyflog, isrif cyflog i chwarelwr, de. O dipyn i beth, mi ddodd pethau fwy teg felly. Mi ddodd clefyd y llwch silikosis felly, yn fwy ac yn fwy yr amlwg. Be arri mi, ond rhoi cynnig ar arholiad i fynd i mewn i'r civil service. Ac wedyn mi eisiau yn yr civil service am weddill yr amser o'n i'n gweithio, de. Hyd nes o'n i'n ymddeol, de. Chi o'ch chi yn gwneud gwaith yn y chwaral, gwaith corfforol oedd o'n, de. Chi'n defnyddio arfa, mwrthwl, cyn, a trosol ac yn y blaen. Mewn swyddfa, fel gwaith sgwennu oedd o'n bennaf, ac gwaith papur, fel oedd o'n waith cwbl wahanol, de. Medrwch chi'n gymharu mewn ffordd, neu dwi'n meddwl, medrwch chi beth bynnag yn, de. Pa'n oedd y gorau gyda chi? Chi'n gofyn cwestiwn anodd fel yna, chi'n gweld. O'n i'n cael yn halu well hefo'r gwaith papur. Ac o gynnach chi gyfla i fynd gam ymlaen mewn ffordd yn te. Ond y gwaith oedd yn rhoi plesar neu mwyaf oedd had i mi, a dwi'n dweud yn hollol mae barn bersonol ydy hon, oedd y chwaral gofiwch. Pam? Wel, o'ch wedi gweithio drwy'r dydd, wedi cynhyrchu, ac ar ddiwedd y diwrnod o'ch chi'n gweld eich cynnyrch o flaen eich llygad. Chi'n ei weld ono, chi'n medru deimlo fo. Wel, yn y swyddfa, o'ch chi wedi bod wrthi drwy'r dydd rhyw fath. Ac ar ddiwedd y diwrnod o'ch chi'n hel rhyw damidiach o bapur at ei gilydd a'i stwffio nhw rhyw dror, a'r bensal efo nhw a cau y dror a dyna fod o gynnach chi ddim o flaen eich llygad. Fel i roed unrhyw foddhad i chi'n de. Felly o'n i'n teimlo beth bynnag. Ond cofiwch, i fod yn deg, o'n i'n cael gwell cyflog yn yr swyddfa, ac oedd y waith glanach, iachach, bob peth felly, de. Da chi'n mynd dyfaru bod chi wedi gwneud gwaith swyddfa? Nac dw. Ond dwi wedi ddeud o, a mi dydau o to, fynnwn ni ddim am unrhyw bris
fod heb gael y profiad o weithio yn y chwarael a gweithio efo'r chwarelwyr de. Garafan. Nag glas di'r hwrciad. Reit, gael yn ôl yn ysbiad. Dwi'n allan ar y bwyd ar. Bari, be mae'n edrych fel? Wel, dwi'n da, wedi mae'r tyllau gyd i gweithio, ond bod adfer hollta o'n i dweud yn top, ond bod y garag yn magu yn gwybod ma. Ti'n meddwl bod nhw'n reit da? Ynddi, yn rhaid o le, ond bydd o well fel da ni'n di fewn, de, ac fwy is i lawr. I heard from my father-in-law that Mick had the lease to the quarry and he was hoping to find somebody to act as a sponsor. And I'd always been very interested in the slate industry. I'd learnt a lot through my wife and by walking around the old quarries, and I was looking for something to do, having packed in a successful business in Cambridge to get out of the rat race and come back home and live. And I decided that, having done the necessary figures, and they look very good, that we'd give it a go. It was last worked in 1953. I'm not too sure exactly why it closed, possibly because of, at that time, there were no mechanical excavators. It's very isolated, this quarry, and therefore there's a lot of haulage to take the slate down to the railway station at Ffestiniog. I don't think things like this help this particular quarry. But I was trying to find something to do, and it went from there. And I'm glad now I'm involved in the community. We're a very, very small unit, very reliant on each other. But then I think with the bonus system and the other systems that we've got here, everybody is bound to pull their weight. O nabod chdi, sy'n fi'n di meddwl beth chdi'n prodi saith yn dweud y gwir. Fel 5 mlynedd yn ôl, sy'n wedi cytuno fo ti'n llwyr. Ond dyna fo fel a digwyddodd pethau. Ysdi, a dwi'n falch bod o wedi ffitio mewn mor dda i'r gymdeithas yma. Yr hogia siarad Cymraeg efo fo. Rhaid papura Cymraeg ydw ddarllen. A dwi wedi deud wrthyn nhw am reid pob iddo fo i dysgu iaith. It's up to me to learn the language, and hopefully I'll succeed in doing so. I'm very determined to. Be am dy dad? Oedd o'n gweithio yn y chwaral? Oedd a dad yn gweithio yn y chwaral am 5 mlynedd ar ugain. Rhwng chwareli, Rhyw Bach, Gwtybigol, Ocli, mewn Fferan. Sut ymach gweithio yn y chwaral di ffeithio ar dy dad? Ti'n meddwl bod wedi ffeithio yn wal? O, do. Mae silicosis arno fo drog ofnadwy. Yndi. Fyr y wynt. Ddifrifol, fyr y wynt wan. Doedden nhw'n gwisgo masgio fel maen nhw ffod yn neud heddiw nad yna. Mae silicosis yn drog arno fo.
gath o sac o gwtabigael. Os bod man ar ardal Royal Oakley band, Seindorf, i fynd i ddechrau dansband i hun, dwi'n meddwl na Nighthawks oedd un nhw, dansband i hun, i ennill pres, ti'n bo. Ac wrth bod yr manager gwtabigael yn chwarae'n Royal Oakley, gath o ddau nhw sac o gwtabigael. Wedyn nath o weithio i mae'r. Gath o swydd o fanna. A cario ymlaen o'r dansband? Ie, cario ymlaen o'r dansband. Reit staccato, bim, dim basys o'na, de. 2, 3, 4. Ia, reit. John Bones, i lenwi'r bar, mae gennych chi yn yr ail o che, 1, tagadam, 1, bom, bom. Ydy hwnna bod dipyn bach cryfach i balance o'r top o fama, de. Newch chi hwnna dipyn bach yn gryfach, a che to. Ai, o'n neud o. 2, 3, 4. Mae o dipyn bach o flapson. Bom, bom. Pan oeddech chi yn 15 nathoch chi adael Blaenau? Ie, rhyw 15 neu 15 felly, ie. I Birmingham i si. Ie. Dwi'n gwybod chi, o'na gymaint o sôn am Llundain a Birmingham a llefydd mewn bod o'na hwyl a beth felly gan y te. Ac hefyd, pan o'n i'n ysgol, yn cofio'n iawn, mi oedd yn ffrindiau fi, oedd yn yr un dosbarth af i'r ysgol. Oedd yn gyd yn digwydd bod yn ieuengaf ar teuluoedd, a fi'n hynna o saith o blant, de. Oedd nhw'n dod i'r ysgol, di cael parsal o Llundain gen nhw chwaer. Ni'n gweld sy'n braf yn yno. Fyddwn ni yn gweld sy'n braf, de. A mae'n penderfynu, pan a'i dyfu fyny, mi ddile. Brodyr a chwiorydd hi, gar i radd, ac oedd yn hwyl chi, o'n ni'n gweld sy'n braf yn nhw, te. A da ni'n benderfynol yn di ffwr i weithio, te, a gwan am llawer o waith. Oeddech chi'n gwisgo gwisg? O, bydwch a sôn wir am y wisg a gas, gan ei chwyl. Be oedd hi? Oedd ffrog binc yn bora a ffedog fawr wen, te, a'r cap yma, gwyn. A ydyn yn y pnawn, ffrog brown a ffedog les bach crim am ni. A hargian a gas, gan ei. O'ch chi'n licio hynny? Na, do'n i ddim, te. Do'n i ma'n licio i, te. Pam dych? Oedd o'r caeth iwach i rwsyd oedd. Nathoch chi anfon porseli adra? O, do, coech. O'n i'n gwadio'n cyflog i gyd, a o'n i'n cael rowg yn tada mam, de. Cadw di, ond... Do'n, oedd nis y modd chi. Roedd nis yn bodd ac am mynd i capel Cymraeg ac i gyfarfod i merched Cymraeg, te. Ond oedd i gyd rhywun yn pawb yn dod ei bwt weithiau am creu weithiau chi cael hiraeth mawr, de. Ie? Ie, do. Da chi'n cofio crion allu? O, argian yn dlaw a gwaith. O, dwi hiraeth sydd adra, de. Faint ydych chi wedi gweithio yn ffatri yma? Mae dros 6 blynedd, ysgrifennu dwi yn fama. Di ddechrau rhyw chydig o fisoedd, di mi ddechrau yn ôl. Oeddech chi wedi bod yn gwnïo cynt? O, ni os byd 15. Newydd ar gael ysgol. Yn y Blaenau? Ia, yn yr hen rôl yn Blaenau, oedd yn o'r adeg yn. Mae hynny'n dyn ôl saflynedd o, lot mwy nes licio fy hyn. Gynnwch chi blant? Oes, mae gwneud ddau. Mae hogan yn Caerdydd. Yn y brifysgol yn Caerdydd. Oedd a hwy bus yn ôl. Chos mae hi'n yn engineer mae hi. A mae'r henogyn yn... Wel, diolch am 16, dwi'n meddwl mis o fadal flwyddyn yma, so sa gyda beth i'w wneud, ynddo? Mae siŵr na'n do, mae'n eith hwnnw fyd. Ydych chi'n meddwl? Yn amag dim. Diolch i siarad? Wel, sa mor lwcus ac a gwaith, te. Gwaith mae o licio, ynddo? Dwi'n meddwl bod o'n gwybod iawn beth mae eisiau ddweud chi. Yn iawn, gawn i fath eich gwaith. O hwnnw, dwi'n siŵr o beth eisiau wneud, ynddo? Be am eich teulu chi? Oedd eich tad yn ddigon ffordd? O, chwarelw, dim hili. A nai frawd yn dal i sef fawr. Na, dim arwys bwys. Frigiwr o'n had am flynyddoedd. Sut oedd i iechyd o ta? O, 100% i gwsys.
Oedd o marw cyn oedd o'n 57 oedd o marw. Oedd adras 3 blynedd oedd o cyn marw. A fi eich cas ydi? Dyna pam swn i'n licio gweld y mab yn mynd yna beth. Swn i'n licio weld o'n mynd i chwarae, er bod hi'n saff rwan, meddyn nhw'n cwch di ffwrdd i fach. Ydych chi'n deimlo am eich plant yn mynd i ffwrdd? O, dwi'n licio gweld nhw'n mynd i ffwrdd, ond swn i byth yn sefyll i herbyn o fynd yna. Achos, sa'n byd yma iddyn nhw, achos hyn o'n i'r un i hoed, o'n i'n isio mynd i ffwrdd. Ond mae'r byd wedi newid o'n pawb sy'n mynd i drio gwella hun yn mynd. Ond da chi'n licio gweld eich plant yn mynd i ffwrdd. Yn gweld Blaenau di newid lot ys pan da chi'n byw yma? O'na fwy yn o'n yn ifanc, o'n i'n gweld fwy o bethau i wneud ar ddeg hynny na sy'n ei plan bach ifanc ma rwan, da. Ond, ma'n di cael ebyn awr ma wan, di. Yna pictures a bethau ma'r adeg hynny, da. Yna sa'n byd ma wan iddyn nhw. A ma' angen mwy o waith, ydych chi'n meddwl? Sam gwaith, siŵr, ynddo, mae yna fwy dod o'r ysgol ag ar y dôl yn sydd. Wedyn maen nhw'n cica bod nhw i ddiw ddifodioni a bethau'n lle trio wneud rhywbeth iddyn nhw. A beth ti'n ddysgu fan hyn ta? Briclio, woodwork a plastro. A chynnu chdi bach o plymyn i fi. Ar ôl gorffan y cwrs yma, beth ti'n feddwl bydd i'n neud? Sgrif syniad. Ti wedi cael gwaith o gwbl? Do, ges i cyn dod yma. O'n i yn apprentice efo dad yn Blue Classics. Wedyn, eisiau ddod i fan hyn, cos o'n i'n digon da. Fel be? Electrician? Ie. Pwyl yn dweud bod chdi'n digon da? Nhw. Ond be oedd y dad yn feddwl hynna? Yn plis iawn. Bwy ti'n neud ystod y nos, wan ta? Chwarae pôl yn ganolfan, ie. Bydda fi bob nos. Bob nos? Ie, chwarae pôl. Yn lle yn y ganolfan ma hynny? O, jyst yn ochr fan hyn. Jyst dros dwel am cw. So sut mae'n magu plant yma? Da chi'n gweld y plant gallu aros yma neu be? Am llawer o waith yma nag oes. Mae byd sôn am di'r armi wan. Mae'n dod o? Mae o'n 16 ie. Mae'n sôn yma, mae di pasio exam. Beth a fynd yma 17. Ar wahan? Na, sy'n byd yn oed. Mae'r armi beth da iddyn nhw. Biti bod nhw wedi stopio National Service mae rhyw. Chi'n meddwl? Gwybod fydd y Cymraeg yn erbyn ond e. Na, dwi chos am byd iddyn nhw yma, mae'n rhaid y stryd. Dydy, mae'n rhaid y stryd, dydy. A mae'n sôn eich fynd, de? A beth yw'n yma? Board, ynddo, boarding. Boarding, dydy. Dwi'n mynd glwb, ond boarding. Dwi'n fydda ni fach, dyna ni mewn ffordd, ynddo. Pam sy'n ti'n mynd licio gweld y blant yn di'r armi? Wel, dwi'n cael ti'n o'n hyn, enwi. A gwyt? Na. Ni'n eich fel am barod, oes, mi eisiau rhaid. Na, cys dwi'n mynd ar y dol, dwi'n feddwl, wan. O, ie. Hitach na bod ar y dol. Os dyn nhw'n cael tred o ddod allan, dyna beth dwi'n ddod. Ddim yn rhaid nhw'n mynd o fan hyn, ac yn oed yn ôl yn can. Efo tred yn can. Ia'n do, mae'n sy'n rhaid nhw, sa'n gwaith yn... Sa'n byd mewn pubs, ma'n agos. Capeli? Mae'n tynnu ni gyd lawr wan. A nhw'n dal lawr mes y lun. A television i ddweitha capeli, dydy?
Dwi'n teimlo bod nhw'n gwybod digon am yr ynni niwclear i fynd mor gyflym a maen nhw rwan. Dyna pam dwi'n aelod o ECND. Dwi yn poeni am dyfodol y plant. Mae o'n gyfrifoldeb yna ni i wneud yn siŵr bod yna ddyfodol iddyn nhw. Wel, mae Dafydd yn edrych ar y peth o safbwynt gynghorydd. Mae nhw'n cael dwy ochr i'r sefyllfa a dwi'n edrych arno fo fel person unigol ac fel nain a mam yn mewn ffordd. O, mae gennym ni taliadau gwahanol dipyn bach, oes, efo? Oes. Rei materion fatha ECND a beth felly. Dwi'n parchu syniadau hi yma. Yna fo, dwi'n geisi fynd be mae hi eisiau gwneud, gaina neu be dwi eisiau gwneud ac ydyn ni... Ond dyn ni beidio bod yn bendant yn ylch dim byd yn hyn. Mae glad y licio mynd ac ymwneud part mawr yn capal, de. Wel, dipyn o bechadur dwi'n mynd gynnau om, de. Dwi'n mynd i gweld y GWLADYS, de. Dydy'r neb honni hynny, ydy'r? Dydy'r neb honni hynny, ond... Hwna, dwi'n bellach. Y peth ydy, dwi'n teimlo yma trwy'r capal a trwy'r bethau fatha ECND a Cymdeithas y Cymod, fe llai i weithredu. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni'n cymryd rhan fel unigolion o fewn gymdeithas i drio rei pwrplaeth. A chi, pwyslais ar awdurdodau i weithredu'n gyfrifol na dyddiau hyn. O, da ni yn gweithredu'n gyfrifol, de, ac da ni teimlo efo ECND hefyd. Ac uno ni'n syniadau'n hynna. Wrach, da ni'n cynhollol cydweld â chi, de. Ond da ni'n ddadla fan hyn. Ond y peth gyda i yn erbyn ydy bod nhw'n chi'ch holl wario sydd ar arfau pethau felly. A hefyd mae'n sbytai neu pethau felly mewn cyflwr difrifol. Da chi fel cyngor yn gwybod eich hunan, sgynnoch chi mor arian i roed i mewn lot o fudiadau rwan. Tia 1980 dwi'n credu ddaru ni ddatgan bod ni'n perthyn i'r busnes ardaloedd di-niwclear yma. Ardaloedd lle doedd dim arfau niwclear i fod. Ac o'n i'n eithio rhywun hanner rand ar y newyddion. Ac o'n i mor falch glywed bod na sôn am weithio helaeth rwan tuag at ddi-arfogi yn Ewrop a cael Ewrop ddi-niwclear. A'r trafodaethau fel da ni gyd yn gwybod pwysig yma yn mynd ymlaen. Wel, dydw i ddim yn credu am un eiliad fod hyn yn golygu bod Ewrop ddi-niwclear yn mynd i fod yn Ewrop heb o'r safod niwclear. Maen nhw yna bob man. Ond dyna oedd y sôn, a dyna oedd y term a ddefnyddiwyd. Ewrop ddi-niwclear. Gan, wrth gwrs, gyfeirio at arfau. Ond cofiwch chi, mae yna anesmwythyd ynglyn ag o'r safod niwclear a'r peryglan posibl, neu'n wedi gydrigolion sy'n byw yn ei gysgol. Ond nid yn ei niwclear sydd dan sylw yma heddiw. Y cwestiwn ydy, a dim ambarhau ein haelodaeth o'r ddau gorff yma a'i fideo. Os byddwn ni yn optio allan, yna da ni'n rhoi lle i'r cyhoedd gredu yn hollol resymol, ein bod ni dros arfau niwclear. Fydd fan hyn wedyn yn cael ei gyfri yn nuclear zone, nid nuclear free zone. Cwbl dwi'n gofyn, ddim yn gofyn, dwi'n erbyn bod ni'n dal yn aelodaeth ar hwn. Mae'n amser hollol anghywir i dynnu allan. Trafodaethau ymlaen yn Ewrop i gael Ewrop ddi-nuclear. Be fydd yr headlines yn y papur? Wales changes her mind. Da ni'n sylweddoli fydd ni'n wneud. Dwi'n erbyn arnoch chi i ddal yn aelodaeth o'r mudiadau yma a dwi'n rhoi bob lwc i'n cynghorwyr ni fynd yna a pwyso ar y fforwm i newid y cymal yna. Da chi'n meddwl bod y bobl ifanc yn licio aros yn Blaenau yna waith? Dyna beth yn o'n neud. O, disgo. Na, eisiau mynd i blant ifanc, genod bach a hogia ifanc ma'n does. Rhywbeth i'r blant. Rwy'n siarad am mwy o holi, gyda'r resort, mae yna siopa mynd mor glawd yma, nid
Dych chi'n meddwl? Go fawr yndi, mae eisiau gwaith yma dys. A mae eisiau rhywbeth ar ha, achos mae'r coaches yn mynd i chwarae i gyd. A dyn nhw'n dod i'r siopa yma. Mae'n gwylydd yn ynddi. Dych chi'n meddwl bod yn beth da gael mwy o dwristiaeth yma, lle? Ynddo. I'r siopa. Iddyn nhw'n cael cadw. A mae'n rhaid ydy. A mae eisiau fath i'r siopswyr yma. I gadw'r lle yma ddiw. Ie, ynddi, efo bobl sy'n dod i'r ha. Ifanc fa beth bynnag does. Oes. Ie, mae'n ofridio na fyny chwarae i gyd, a dwi'n mynd deg yna chi. Ie, ynddi, ond yn rha yma hynny, ynddi. Ie, sa pres ha'n cadw nhw, fel ni eisiau chips yn llan. Pres nhw sy'n cadw chi dros y gaeaf. Da ni'n cyflogi rhyw 220 yn yr haf yr uchaf bwyd. Da ni'n lawr yn y biau rhyw 130. Wedyn, mae hwnna'n gyson trwy flwyddyn. A dyma rhyw godiad o rhyw 100, chydig drosodd, oherwydd amgylchiadau'r twristiaeth. Da chi felly yn gwneud chwarae la twristiaeth, ochr yn ochr? Maen nhw'n byw o'i gilydd. Mae hynny'n bwysig. Right back there. Thank you. Right back. Mae hi'n anfodol fod ma'n dod i chwarae fyw. Ddim rhywbeth wedi marw. Ddim amgueddfa di o. Da ni'n siarad am y gorffennol yn ochr o twristiaeth, ond dwi'n gobeithio fod nhw'n glwad tanio ond ymlaen yn y chwarae, bod ma'n ddympar yr rhedeg, a chi bod ma'n sŵn peiriant yn mynd, a ma'n gwybod mae'r chwarae fyw di hi. Pwysig iawn hyn. Be di pwysigrwydd twristiaeth o safbwynt chwareli? Pwysigrwydd? Wel, mae o'n ddiwydiant arall. Dwi'n dal i ddeud i chi fod y peth pwysica i unrhyw ardal gynta oll di cyflogaeth. A mae twristiaeth wedi rhaid gwaith i fobl wyrach o bosibilrwydd sa'n yn gweithio'n llechwedd. A dyna peth pwysica iddo fo. Mae yna lawer o bobl i erbyn nhw. Dwi'n cydymdeimlo fo nhw. Does na byd gwaith na bobl gan eich traeth chi. Ond chi, os da chi'n cysidro mae gwaith ydi o, a felly cyflogaeth, a diwydiant yn dod ohono fo, wel, mae yna rhywbeth da felly yn perthnasu iddo fo. So if you'll all gather round here and make sure you can all see me, this is where it's all happening. Mark it nice and gentle, all the way to the end. Back to the middle, tap it in, and then ease it through, gently persuading it to split. And that is how we split the slates. At this stage, I have to mark the top of the block by gently tapping the chisel and running it all the way along the edge, right up to the end. So there we are. Now, I have to decide how long and then how wide the slate I'm cutting. Now,
know how we make slaves. There they are, ready to go on the roof. Well, that's the end of my little story. GW Graves ar y gychwyn y busnes, a'n cadeirydd ni oedd GW Graves yn hen daid iddo. Mi fod I pennaeth y cwmni yn Iwerddon, dwi'n meddwl mae'n gweithio, ond chi mae hynny, diolch yn dweud nad ydy ddim yn cadw I ddiddordeb yn arw iawn yn y busnes yma, mae yma'n rheolaidd iawn beth bynnag unwaith y mis. Mae wedi newid dipyn yn y chwareli erbyn heddiw yndi. Chi mae'n chwareli Ffestiniog I gyd heddiw allan dydyn, yn yr agorad. Dyn nhw'n eisiau'r meinar ag oes. A'r perianna mawr mae wedi dod I fod. A dyna chi wneud I ffwr ar labrwr I radda helaeth iawn de. Mae'r perianna mawr mae'n symud tir anfarth mewn chydig o amser dydyn. Mae gwaith neu weithio chwarae wedyn mynd yn gwbl wahanol. Ond yn y pen draw wedyn mae rai chi wneud y man hollti. Mae rai chi wneud y naddu. Mae hwnnw'n dal di. Hedd newid dim bron o'n de. So fi ddim yn dod yma wan. Fysi'n Lloegr am gyfnod ac fysi'n bodio ar hyd y cyfandir a fysi'n America am gyfnod. A dwi'n meddwl rhyw bethau felly a dwi'n ei mi werthfawrogi. Gymaint gen y fro Gymraeg I gynnig a dwi'n teimlo bod Blaenau yng Nghalon y fro Gymraeg. Ac yn bendant dyma'r math o le dwi eisiau magu y merch yna. Dyfodol y Llechi yn Blaenau. So, dyfodol I ddefod chi'n meddwl? Oes, mae pawb yn dweud slate on the decline, yndi mae ar y decline cymryd yn ôl pan oedd o'n ni braim, ysdi, de. Ond mae o'n dod yn ei ôl heddiw ac maen nhw'n gyrru nhw dros dŵr a bob mae'n lechi'n y dros bain. Ond dydyn nhw'n hannar gyslad Llechi ar ei sydd yn gogledd Cymru, de. Da. Nid trio plygio'r farchnad neu byd, ond dydyn nhw ddim, de. Wrth gwrs, y ddedd di eddiolus parith o beth I mi am yn oes I gon da, ond mae Llechan, gwrs, mae am ganrifodd I ddwad yn